Assalamu alaikum, assalamu alaikum, mbaadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoolu, niŋ ali kontoŋ kendoo la, niŋ ali baadima Alhaji Adamu ya Radio Spain bankoo kaŋ, sali saatee kono bii araba luŋo la, meŋ tara kaaɲaŋ July karoo ɲiŋ tili 25 ɲinaŋ 2022 ɲiŋ saŋo kono. Komi n dalita a la ɲaameŋ ka bo teneŋo la fo jumoo, tara na bankoo kaŋ, na kanunte bankoo meŋ be ko Banjul, ka kibaaroolu bondi naŋ na kibaari bundaalu to meŋ finta jee to, luŋ wo luŋ ka meŋ na Daily News. Komi na programoo meŋ ka a kumandi News Hour, komi montoroo heure kiliŋ wo aniŋ domandiŋ, ka naa doroŋ ka na lamoyirilaalu aniŋ meŋ ka n jiibee na YouTube channelolu to, ka taa na Facebook pageolu bee to, ka na kibaaroolu futandi ali la. Ali si ali ye na ke lamoyi, m bi naa meŋ saata la ali ye kiliŋ kiliŋ, kibaari kuŋolu ka taa kibaaroolu faŋo, semboo danta daameŋ. A bee buka karaŋ noo. Semboo danta daameŋ, i ka daŋ la time factor, time frame, wo le be keeriŋ, waatoo i se meŋ na, aniŋ waatoo meŋ be i bulu i ka i la dookuwo ke wo la. So, ŋa duŋ kibaari kuŋolu kono meŋ bota Standard Newspaper, i ye boo fula muta Dakaaru, meŋ i ko a si ke noo i daa kunta ɲiŋ dindiŋo meŋ i ko a sotota sapinkantiroo le kono, i ka a fo meŋ na rape trial meŋ be keeriŋ Bob Keita aniŋ a la musu foloo doomaa teema, ko dindiŋo ɲiŋ a la faa meŋ a ye moo bee jaakali, a keta ɲaameŋ, soboo sotota jee to. Wo kamma la i naata naa moo fula muta, meŋ ye a mention ko wolu tarata i fee motoo kono jee to le. So, ŋa continue hani bii kibaari kuŋolu la. Agency meŋ marata dindiŋolu la welfare la, komi dindiŋolu la taraɲaa aniŋ mutaɲaa la bankoo kaŋ aniŋ i la kuwolu la meŋ ka a topatoo, mansakundaa la wo bundaa ko i be kumandiroo ke kaŋ ko kisikisiroo ke ɲiŋ dindiŋo meŋ be ko Muhammed, a la saayaa keta ɲaameŋ, i ye kisikisiroo ke a la ka a loŋ muŋ ne ye a saabu, jumaalu duŋ ɲanta wo ke, wo le mu polisoolu la dookuwo le mu, aniŋ i ka a fo meŋ na ko mennu ɲanta ka a ke, wolu le ɲanta ka ɲiŋ dookuwo ke puru i si naa tooɲaa sabatindi noo dindiŋo ɲiŋ na saayaa ɲiŋ to. Niŋ n bota wo to hani bii Standard, Musa Yali Bathily, a ko a be ɲiŋ confirm la, i ka a fo meŋ na break up. Ko i niŋ, n si a fo doroŋ, Adama Barrow janjanta le. After being denied access to meet him, kabiriŋ Adama Barrow balanta puru a niŋ a ye beŋ ate la fooroo to. Wo ye a tinna ko i break up ta le, i janjanta le. Itolu le be nuŋ jaŋ komi ɲiŋ political party meŋ kafuta ɲoo ma, aniŋ moo koteŋolu teŋ i ko ka President Adama Barrow ye wo le back 2021 election ɲiŋ kono. Bari moolu ye meŋ fo wo le naata naa ke komi Adama Barrow maŋ a je ko a la interest be ɲiŋ moolu kaŋ, bayiri ɲinnu mu party le ti meŋ i maŋ feŋ wo feŋ ne tukuru, i maŋ a meluŋ na karte faŋo ɲiŋ to, but too le be i kunna doroŋ. Doolu bi jee, wolu mu one man show le ti, n si a fo wo ɲaama. So, wo ye a tinna ko Adama Barrow maŋ a la time o waste ɲinnu la kuwo kunna. Ate a la surrounding aniŋ meŋ a je ko, partiyolu meŋ a je ko i si a maakoyi noo puru a ye muru State House, a concentrate wo le kaŋ. Wo kamma la i kamfaata le i beŋo ke nuŋ wo luŋ ko saayiŋ teŋ i bee bi taa i la partiyolu to. So, Musa Yali Bakile wo ye tooɲaa fo bii a ko, kabiriŋ kibaari taalaalu kacaata a ko, ate aniŋ Adama Barrow janjanta le kaatu ko muneŋ Adama Barrow maŋ soŋ ka futa. Niŋ n bota wo to i ka meŋ na Jammeh to Justice, meŋ ka fo Jammeh ɲanta taa la kiiti la ɲaatiliŋo la le, a ye taa i danku a baarata kuwolu meŋ na. Komeŋ i ye ɲiŋ fo Ghana koolu ye ko, puru i si naa i si daa ke Gambiyankoolu bi naa meŋ ke la i ka a fo meŋ na ko compensation wo lem jusu ɲaburaŋ kodoo meŋ ɲanta ka a dii victimolu la. So kewo meŋ survive, m be ŋa a tolu nataaloo bi jee, so i la wo group o ɲiŋ itolu le ye kumandiroo ke faŋo la mansakundaa la Ghana, puru i si naa i niŋ Gambia ye duŋ kuwolu kono meŋ be ko ɲiŋ jusu ɲaburaŋ meŋ ɲanta ka a ke victimolu la, wala moolu mennu ye mantooroo soto Yaya Jammeh la maraloo koto. So, niŋ m bota wo to, ɲiŋ waatoo kono m be la ŋa a je, President Adama Barrow ye boss 33, waramaalu niŋ domandiŋo i ka a ye meŋ commission. But ɲiŋ bossolu, ŋa a loŋ mennu ye a saŋ, i ko n ka Qcell too moyi jee le, be pare n ka na Social Security Housing and Finance Corporation o, wo fanaŋ ŋa a miira fanaŋ, i fanaŋ daa kunta ɲiŋ bossolu saŋ ɲiŋ to le. Because ɲiŋ mu institution olu ti, doo mu private olu ti, doo mu parastatal olu ti. So, ŋa a loŋ ko wo lelu kafuta ɲoo ma ye ɲiŋ bossolu saŋ puru i ko urban transportation. Wo le mu na kombotuwaa bankoo kaŋ, capitalolu to ɲiŋ bossolu be bori la. Wo le to i maŋ a fo rural area, i ko de urban transportation, niŋ wo mu doroŋ, wo to mu dulaalu ti daameŋ, capitaloo maafaŋolu. So, ŋa taa point ɲiŋ suivant, point ɲiŋ suivant, ate kiliŋo wo le foloota jaŋ, i ko Barrow ye commission ke niŋ i naata motoolu la, meŋ kodoo taata ka ɲaŋ dolaroo miliyoŋ 270. Ɲiŋ motoolu santa, walla ɲiŋ moto neŋolu niŋ ɲiŋ boosi neŋolu niŋ ɲiŋ boosi baalu. Komi a maŋ ke boosi siifaa kiliŋ ti, komi ŋa kaaɲaŋ neŋolu bula a kono le puru meŋ si taa dulaalu meŋ moo wara baake, saateŋolu ɲiŋ kono dulaalu to sirinkoolu to teŋ. So niŋ m bota wo to High Court, i la dookuwo, i ko dookuulaa meŋ be dookuwo la court, i ka a fo a ye assistant bailiff, ɲiŋ i ko saayiŋ teŋ ɲiŋ kuŋ saayiŋ a be polisoolu buloo kono, i ye a muta le. Because a yeemanta le nuŋ, i ko a ye naa kiiti dulaa, a maŋ soŋ naa la, a yeemanta bari saayiŋ i naata naa a muta le. So niŋ m bota wo to hani bii jaŋ fanaŋ koteke meŋ be ko Child Protection Agency ye kumandiroo ke komeŋ kisikisiroo si ke Mohamed meŋ dindiŋo meŋ banta ɲiŋ rape trial meŋ be keriŋ Bob Keita niŋ a la musu kotoo teema, na musu kotoo ɲiŋ baari musoo ɲiŋ teema, ko a doo musoo ɲiŋ teema, ko dindiŋo la saayaa ɲiŋ ɲanta ka kisikisiroo ke jee ka a loŋ meŋ ye wo saabu. VP Joof, wo le mu Vice President Joof, Badara Joof, a ye kontondiroo ke Barrow la development agenda la ko, niŋ kumu he addressed 17th edition of India Africa Conclave. Komeŋ i naata a ye, bari ŋa expand, si na si details o ɲiŋ, n si a fonko ɲiŋ, headline o ɲiŋ, n si a loŋ meŋ faŋo finta jee to. New Delhi, India, landing at Indira Gandhi International Airport in the pre-dawn hours of Monday, the Gambia VP and head of delegation, His Excellency Badara Alieu Joof, immediately convened a pre-summit meeting at the ambassador's residence in readiness for Tuesday's India-Africa Growth Conclave. Komeŋ i ye a yitandi ɲaameŋ doroŋ, Badara Joof ate a niŋ a la delegation wulita Gambia bankoo kaŋ ka taa beŋ, bento meŋ be ko beŋ 17 la, ɲiŋ la président kotoo la kuwo meŋ be ko Indira Gandhi, komeŋ i ka a fo meŋ na Africa Conclave, komeŋ i ka a kumandi meŋ na, a taata wo le to, bari kabiriŋ a futata doroŋ a jiita ɲiŋ Indira Gandhi airport o ɲiŋ to taata, foloo foloo a ye muŋ ne ke doroŋ a taata ambassador be siiriŋ India, ka taa jee ka summit domandiŋ, ka beŋo domandiŋ ke janniŋ i be a fo la ɲiŋ summit ɲiŋ be sii la. Hani bii ŋa continue, kibaaroolu meŋ fintita Point newspaper, Gambia has shortage of medical specialists, says World Health Organization representative in the Gambia. Komeŋ ɲiŋ mu kumakaŋ ne ti meŋ a bota duniyaa bee la jaata kendeyaa bundaa ɲiŋ ka meŋ na World Health Organization wo kafoo ɲiŋ. I ko Gambia, m be temboo meŋ to Gambia, mankoo be medical specialist wolu la komeŋ mennu ye fahaamuroo soto jaaraloo kono. Jumaa le ɲiŋ fo i la moo meŋ be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ. Gambia and US sign 25 million MCC threshold program. Ɲiŋ mu kambeŋ ne ti meŋ Gambia niŋ America bankoo le siɲaroo ke kodoo la, kodoo meŋ bi taa fo dolaaroo miliyoŋ 25 ɲiŋ waatoo kono, komeŋ i ka a be kodoo be duŋ na muŋ ne kunna i ka a fo meŋ na MCC, wo le mu ɲiŋ Millennium Challenge Corporation, komeŋ America ka maakoyiroo meŋ ke Gambia la, i ye a toolaa meŋ na, wo programoo ɲiŋ ko i ka a fo meŋ na threshold programs, komeŋ i bi naa dulaalu meŋ taa la, meŋ be koleyaa kuwolu la karoo la, i be meŋ topatoo la ɲiŋ kodoo ɲiŋ na, a kodoo ka duŋ wo le kuŋ. So, Barrow on foreign investment promotion. Barrow diyaamuta puru banta la ka naa komeŋ kodoo, ka naa i la kodoo safari Gambia bankoo kaŋ. During the inauguration ceremony of Royal Insurance Head Office, President Adama Barrow expressed delight while thanking the foreign investors for their trust in Gambia and encouraging them to explore other investment opportunities in the country. Waatoo meŋ na a be daayeloo ke la kuwolu la, i ka a fo meŋ na inauguration ceremony, i ka a fo meŋ ye ko Royal Insurance Company i la ofisoo ɲiŋ, ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ President Adama Barrow a ye ɲiŋ yitandi jee to a la kontaanoo, aniŋ fanaŋ ka ɲinnu jayi ka duwaa i ye ko mennu be ko bantalankoolu teŋ ka naa ke i la kodoo ke safaaroo ti Gambia bankoo kaŋ, si naa ka doo koteŋolu fanaŋ susundi puru si naa wolu fanaŋ, ate wo sila kiliŋo si wo noo kaŋ naŋ puru si naa ka i la kodoo taa ka a ke safaaroo ti komeŋ si naa wo mantaa beŋo sotondi noo Gambiyankoolu ye ɲaameŋ. Hani bii ŋa continue kibaari kuŋolu la meŋ fintita Point newspaper, ŋa jiibee i la principal one. I ko Deputy Speaker Njai says gender equality is key for peaceful, prosperous world. Komeŋ Sidi Njai, meŋ mu n na député buŋo la speaker noomalankoo ti, a ko, niŋ i naata gender, wo le mu musoolu niŋ kewolu la karoo la ka moolu kaaɲandi jee to, ka kaaɲandi, a ko wo mu feŋ ne ti niŋ kuwolu kuŋo la, niŋ i naata kayiroo, i si wo le sabati, wo le ka kayiroo sabatindi aniŋ ɲaatotaa duniyaa ɲiŋ kono. Duniyaa meŋ a be ɲaatotaa soto la, Sidi Njai le kumakaŋo dante la bendula. So niŋ n bota wo to ŋa taa national news meŋ bota Point newspaper, two people arrest over death of 2 years old boy. Komeŋ ɲiŋ kuma kiliŋo hani saayiŋ atelu be miniŋ-miniŋ kaŋ de. I ko i ye moo fula muta, meŋ muta dali kaŋ, i ye i muta daliloo meŋ kaŋ, wo le mu doroŋ. I ko dindiŋo meŋ faata, meŋ be ko sanji 2 dindiŋo, wo la saayaa, i ye i muta wo daliloo le kaŋ, komeŋ meŋ be keriŋ wo rape trial ɲiŋ dindiŋo meŋ bulata kuwo kono. Komeŋ jaŋ fanaŋ ate kiliŋo le mu, i ye wo le muruŋ kaŋ jaŋ komeŋ Royal Insurance Gambia Head Office Commission, komeŋ Royal, ɲiŋ insurance company ɲiŋ i ye i la dinkiraa, i ye wo le yele Gambia bankoo kaŋ. I ka a fo meŋ na ko Tropics Magazine, wolu fanaŋ ye diiroo ke, ka a fo meŋ na Mansa Banko online publisher for the second time. Itolu ye ɲiŋ hono dii wo le la, i ka a fo meŋ online publisher paper meŋ i ka a fo a ye ko Mansa Banko. I ka a fo meŋ ko Yakumba's Nest, komeŋ Yakumba la ɲaŋo, gives boat, komeŋ i ye kuluŋo le dii ŋa a je juwaanolu, wolu be looriŋ teŋ juwaani fula, Meŋ ye a dii jumaa la, boat gloves to Lamin women, komeŋ ɲiŋ kulundiŋolu aniŋ gloveolu teŋ ye wo le dii musoolu mennu be ɲiŋ bosoboo la, i la associationo meŋ be Lamin, ye a dii wolu le la, komeŋ i la bosobooraŋ wante, gloveolu teŋ, komeŋ jankoolu ka a ye wante, wo le mu bulubularaŋo teŋ, aniŋ kulundiŋ fula juwaanoolu. Cultural Manager and Interpretation Forum for Site Managers. Komeŋ ɲiŋ kafoo meŋ i ka a fo i ko aada kuwolu, i ka wo le taamandi, wolu fanaŋ ye i la kuwolu kumfaa meŋ be ko interpretation, wo le mu kaŋ na yelemandoo la, ka kuwolu yelemandi kaŋ koto la, wo interpretation wo ka a karaŋ moolu ye, moolu ye a loŋ, forumoo ye meŋ ke ka meŋ na dinkiraa meŋ ka a fo daameŋ site managers. So, ɲiŋ ne mu kumakaŋo ti meŋ bota Point. Ŋa taa Voice newspaper, Voice newspaper. Komeŋ President Adama Barrow commends Q Group and GSTC collaboration. Adama Barrow, i ko a ye jayiroo ke baake, tenturoo ke Q Group la. Aniŋ na Gambia la, meŋ kaŋ tondi, meŋ be bus kuwolu kunna transportoo ɲiŋ na karoo la, ko i la ka i buloo dii ɲoo la, a ye i jayi wo la baake bari ŋa a loŋ, ɲiŋ bus kutoolu meŋ santa teŋ Q Group fanaŋ daa be jee le, fanaŋ ye investmentoo ke jee le komeŋ social security ye a ke ɲaameŋ doolu ye a fo ɲaameŋ. Niŋ n bota wo to, GAP, ate jaŋ fanaŋ, i ko GAP le ɲaatonkoo, a ye dendalaaroo ke Barrow of potential betrayal. I ye a loŋ ate be wo ɲaama le, ate mu moo le ti meŋ, kuma baa fo diyaata de meŋ be ko Musa Yali Bakili. I ko a ko Barrow mu moo le ti meŋ jamfantuŋ baa lem. Itelu le siita jaŋ komeŋ ɲiŋ hakiloo be a kaŋ, ɲiŋ ne siita jaŋ, a ye kumoo bee fo Barrow ma, a ye Barrow kajafi, a kajafi. Of recently, kabiriŋ karte fawoo be naa sii la, i be chance ɲinoo la, i be naa turn again, ka Barrow embrace, you know, fo i ka kumalu fo meŋ Barrow ka a taa, ka a jayi, komeŋ puru moolu si kartoo faa ɲaama i kaɲee, bari i ko itolu naata puru ka kafu a ma, puru i be a samba la State House ɲaama. Bari kuwolu maŋ naa labaŋ kuu de, saayiŋ teŋ ŋa a je ko itolu mennu ye wo baaroolu ke teŋ ka kafu ɲoo ma, i ko ka taa itolu ɲiŋ patii kutoolu teŋ. Barrow maŋ naa a kooma fele ka itolu jiibee wo kamma la, ate ko Barrow mu moo le ti meŋ jamfantuŋ baa le mu, ate saanne a ka wo loŋ. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ɲinnu la ko moo maŋ ɲaŋ na ka a muta kuma ti. I ka a fo meŋ ye ko NCAC, wolu fanaŋ ye datiroo ke ka bambandiroo ke, i ka a fo meŋ na bankoo bee, i ka a fo meŋ na capacities for safeguarding, komeŋ puru tankaroo la, karoo la i ka a fo meŋ na ICH for Sustainable Development Workshop, komeŋ daameŋ i si naa feŋ sabatindi noo meŋ be ko yiriwaa meŋ be taa fo daayimaŋ, n si a fo doroŋ puru development o meŋ be continue la, i ye wo dookuwo le ke, i ka a fo meŋ na workshop o ɲiŋ ka sii ka kacaa kuwolu la. So, ɲiŋ ne bota Voice newspaper, n bota Point, Foroyaa aniŋ Gaynaakoo, wolu doodoo i la online paper maŋ update. So, kamma la, n be muru la ŋa taa, ŋa dati daameŋ to, wo le mu Standard newspaper, komeŋ i ye moo fuloo meŋ muta, meŋ ye muta dali jumaa la kaŋ dindiŋo meŋ i ko a faata, meŋ be ko dindiŋo meŋ i ka a fo a ye Muhammed, meŋ a la kuwo be kiitiyo kono ko i ye a baamaa safinkaŋ ne dindiŋo sotota wo le kono. So, n be tembo meŋ to, kibaaroo ɲiŋ meŋ taata fo moo 614, newspaper to meŋ ye a jiibee. So, saayiŋ ŋa naa duŋ details o faŋo kono, meŋ be tendiŋ ɲiŋ Bob Keita la ɲiŋ trial meŋ be keriŋ, meŋ ye a safee wo le mu Tabora Bojang ti, Standard la kibaari taalaa, wo le ye ɲiŋ kumakaŋo safee. Police have arrested two persons over the unexplained death of a 2-year-old child who is at the center of a dramatic rape trial involving famous youth activist Boubacar Keita. Komeŋ polisoolu, i ko polisoolu ye moo fula muta, meŋ be ko dindiŋo la kuwo la, meŋ be ko sanji 2, meŋ be dinkiraa to daameŋ, N si a fo doroŋ, ate le be kuwo faŋo teema. Meŋ be ko ɲiŋ ɲankantiroo case meŋ be kerindiŋ ka sapi musoo kaŋ. Meŋ ko moo meŋ too bota baake, activist le mu a ti, ka a fo a ye Bubacarr Keita. Ka continue, the businessman, ɲiŋ kewo ɲiŋ moo le ti, is being tried for the alleged rape of his ex-wife's underage sister, resulting in a pregnancy in 2019. He denied the charges. Komeŋ i ye meŋ safee, Tabora Bojang a ye meŋ safee, a ko ɲiŋ kewo mu safaarilaa le ti, meŋ i ye a tuumi ko a la musu kotoo ɲiŋ, a doomaa meŋ underage le mu, ko ɲiŋ kuwo be ke la waatoo miŋ, sanji 3 koomanto, meŋ be ko 2019, ko a sapita wo le kaŋ, fo konoo naata soto jee, fo dindiŋo sotota jee, saayiŋ wo dindiŋo ɲiŋ faŋo wo be laakira le, m be temboo meŋ to. I ko niŋ i ye a jiibee dindiŋo ɲiŋ meŋ faata ɲiŋ lookuŋ tambilaa, komeŋ weekdays after the court, kabiriŋ kiitidulaa ye kaŋo dii ko i ɲanta ka sampuloo taa meŋ be ko yeloo, ɲiŋ dindiŋo ka taa Bubacarr Keita, aniŋ sunkutundiŋo meŋ faŋo ka be, i ye ate le ɲapinkaŋ a la kambaanoo, ka a la yeloo taa puru i si naa wo jiibee puru jumaa le diŋo mu dindiŋo ti, i si naa a je kuwo si koyi. Bari dindiŋo ɲiŋ niŋ wo niŋ faa meŋ na yeloo keta kiliŋo ti, i si naa a je ko wo le taa mu dindiŋo ti, a naata bo bula sapinkantiroo a sotota, bari kuwo te naa fo la koteke nte la jeroo to. So, komeŋ kiitidulaa be fact finding ke kaŋ ɲiŋ dayiloolu. Ka continue, polisoolu kunuŋ i ye meŋ yitandi ko, kabiriŋ ripootoo ɲiŋ bota a la, meŋ be dendiŋ kuwolu la suuloo la puru muŋ na ɲiŋ dindiŋo meŋ a faata teŋ, ko i ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko dindiŋo ɲiŋ under negligence, komeŋ a la saayaa sunta feŋ ne la, i ye a haajoo bonto le, wo le keta a la saayaa dayiloo ti. They have opened, wo koolaa le mu, i naata naa fonkoo dati, wo le mu kisikisiroo ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, puru muŋ na doroŋ dalili jumaa le be ɲiŋ kuwo la karoo la meŋ be ko ɲiŋ meŋ keta teŋ, ka a fo meŋ na surrounding the incident. Ko kamala with a view ka naa a je ko puru muŋ na doroŋ, i si naa moolu samba kiitidulaa la, all individuals, moo wo moo niŋ a tara ite si ke moo ti, luwaa be soolu le la puru ka naa kiitindi ɲiŋ dindiŋo la saayaa ɲiŋ na. So, niŋ m bota wo to, ko facts, komeŋ tooɲaa la karoo la meŋ fintita komeŋ wo dimaasi tambilaa la, karoo tili 3 la, m be ɲiŋ karoo meŋ konto ɲinaŋ saŋo kono. Waatoo meŋ na i ka a fo teleŋ 4 wuraaroo la ka taa teleŋ 5 wuraaroo la, dulaa to i ka a fo daameŋ Brusubi, West Coast Region-o ɲiŋ to. Dindiŋo ɲiŋ meŋ be ko Mohamed, meŋ saayaa ate la kumoo be fo kaŋ meŋ banta, i ye a tu motoo kono, daameŋ, i ka a fo meŋ na unattended with doors. Komeŋ moo le mu i ye a tu motoo kono, bundaalu be sorondiŋ, aniŋ palanteeroolu. I ko niŋ i naata a jiibee, due to lack of ventilation, komeŋ foɲoo buka duŋ motoo ɲiŋ kono, wo kamma la, the child pass out, aniŋ dindiŋo ɲiŋ naata naa baŋ, itolu ye meŋ fo pass out, komeŋ moo si a fo a ketuta wo waatoo la wo, hani a maŋ faa fanaŋ, bari a be saayaa dinkiraalu to. Daameŋ, i naata naa a kataba ka a samba dinkiraa to daameŋ, i ka a fo jee ko Afrim Clinic, i ye a samba wo to. Wo koolaa le mu, i naata naa a bondi wo to, i ye a samba Banjul, lopitaan baa meŋ be Banjul, i ka a fo a ye ko Edward Francis Small Teaching Hospital. Aniŋ wo koolaa le fanaŋ kataba ke, i naata naa a tindi, ka a samba Dakaaru, teneŋ luŋo la karoo tili 4 la, ɲinaŋ saŋo kono, daameŋ, a faata daameŋ wo koolaa la. The police, komeŋ polisoolu ye meŋ fo, komeŋ niŋ i naata i la statement-o ɲiŋ kono. Hani bii ka continue, polisoolu naata naa muŋ ne ke, i ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti, escort of the boy, i naata naa boy ɲiŋ ka a dandaŋ, meŋ be ko Sainabou Mbye, has been contacted in Dakar. Komeŋ wo dinkiraa la polisoolu naata naa escort ke boy ɲiŋ na, ka taa Sainabou Mbye meŋ be Dakaaru, i ye a contact puru muŋ na doroŋ, puru a si naa siloo yelendi meŋ be ko, ate faŋo, a si naa topatooroo ke a la siloo la ka muru naŋ, aniŋ a la boyoo ɲiŋ, ŋa a la wakila la, sorry, body ɲiŋ, a maŋ ke boyoo ɲiŋ ti, komeŋ dindiŋo furewo ɲiŋ, a niŋ a si naa puru si i naa i ye a samba naŋ lepitaanoo ɲiŋ to, puru si naa medical examination ke, wo lemu ka a fara ka a jiibee, dayiloo meŋ keta a la saayaa ɲiŋ ti. Yoo, kabiriŋ i ye musoo ɲiŋ contact Dakaaru, i ye wo le fo a ye ko saayiŋ-saayiŋ teŋ, a ɲanta ka siloo taa naŋ ka naa, puru a niŋ furawo ɲiŋ. Bari ɲiŋ polisoolu ye jumaa le foloo escort, wo lemu ŋa a loŋ a la boyfriend o moo kote, i ye a yitandi ɲaameŋ ko, the police said the escort of the boy, komeŋ wo le doroŋ ate dindiŋo ɲiŋ ne mu puru a si dindiŋo ɲiŋ ka a samba naŋ, i si a escort ye a samba naŋ Gambia bankoo kaŋ furawo ɲiŋ. Hani bii i ka continue ko, but according to the police, polisoolu ye meŋ yitandi, she is yet to return. Hani bii a maŋ paree ka naa de, a ye meŋ dante, them to initiate contact through Interpol. Komeŋ ɲiŋ ne keta kuwo ti, kabiriŋ a maŋ paree ka naa. So, wo ye a tinna ko polisoolu naata naa muŋ ne ke, police konoŋolu mennu be Senegal ka a fo meŋ na, meŋ dammaalu ka coki ɲoo la kuwolu la, i ka ɲoo maakoyi, komeŋ ɲiŋ kuu siifaalu la, i ka a fo meŋ Interpol. Polisoolu la wo unitoo ɲiŋ, meŋ be Senegal aniŋ Gambia, i naata naa wo le contact Senegal, ka a je ko puru i si siloo soto noo ɲaameŋ, ɲiŋ musoo i si a samba naŋ Gambia bankoo kaŋ ɲaameŋ. Ka continue, according to the polisoolu ye meŋ yitandi, a fo ko a visit was also conducted. I naata naa futa dulaa to daameŋ to the family house of Sainabou Mbye. Komeŋ Sainabou Mbye la suwo kono polisoolu naata taa jee le, aniŋ Bob Keita faŋo be meŋ kiitindi kaŋ, n si a fo to Bob Keita la ex-wife, n si a fo wo ɲaama, daameŋ, while several witnesses, daameŋ moo jamaa seedoolu la karoo la, were interviewed, i ye meŋ ɲininkaa, aniŋ fanaŋ their statements recorded, i naata i la statementoo bee safee le a be laariŋ. The public is hereby reassured, komeŋ i be ɲiŋ futandi la jamaa bee ma ko Gambia diŋolu la ko that all necessary measures, komeŋ kuu wo kuu naata sinfaa la meŋ itolu sulakuwo le ɲanta ka meŋ taa, will be taken. I be a je la ko taa ka a je ko puru muŋ na doroŋ ɲiŋ kuwo meŋ keta teŋ, ka naa naa preceding, komeŋ meŋ naata naa ke sababoo ti faŋo ɲiŋ dindiŋo la saayaa ɲiŋ, komeŋ and child is diligently investigated, komeŋ dindiŋo la saayaa bi naa ka a taa, ka a kisikisi a ɲaama, kuwo kurundiŋ ma, niŋ moo wo moo, niŋ ite keta moo ti meŋ, saayiŋ ite keta moo ti, saayiŋ luwaa be suula la i la ɲiŋ kuwo kono le, wo be ke la meŋ ti doroŋ shall face the full force, ite maarii luwaa be naa semboo laa la i kaŋ ne komeŋ ka i kiitindi. The public is further remind, hani bii ko i be jamaa hakiloo bulandi la ɲiŋ ko ka continue puru muŋ na doroŋ, ka taamandiroo ke kuwolu la, n si n faŋ jamfandi kuwolu la meŋ be ko never must they take law into their hands. Komeŋ i be ɲiŋ fo la jamaa ye ko n si a kata ŋa jamfa kuwolu la meŋ be ke la ka luwaa taa i faŋo buloo kono, ŋa sii ŋa polisoolu batu, i ye i la dookuwo ke, statementoo danta daameŋ. So, niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, hani bii n be Standard Newspaper le, Standard Newspaper kibaari fulanjaŋo ɲiŋ meŋ n lafita ka a karaŋ, wo le bota ɲiŋ dindiŋo la kuwo meŋ na Child Protection Agency ye kumandiroo ke ko kisikisiroo ɲanta ke la ɲiŋ dindiŋo la saayaa ɲiŋ to le, Standard ye meŋ bondi, jumaa le ye ɲiŋ safee, wo le mu sunkutoo ɲiŋ i ka a fo a ye Awa Makalo, wo le ɲiŋ kibaaroo futandi Standard Newspaper. Ka continue kibaaroo ɲiŋ na, meŋ be ko ɲiŋ dindiŋo meŋ banta teŋ, komeŋ agency be maraliŋ dindiŋolu la kuwo kunna Gambia bankoo kaŋ, i ka a fo i ye ko Child Protection Alliance, komeŋ has expressed dismay over the circumstances, komeŋ kuwolu meŋ be dendiŋ ɲiŋ na saayaa ɲiŋ na, wo le dindiŋo ɲiŋ ti meŋ i ka a fo a ye Mohammed. Ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ, i ye a fo ko komeŋ at the center of Boubacar Keita's rape trial, komeŋ niŋ ko saayiŋ kuwo maŋ tara dikiriŋ kuu kaŋ ɲiŋ trial meŋ be keriŋ Bobu Keita la teŋ, dindiŋo saayiŋ wo le mu faŋo kuwo kuŋo ti, luwaalu ka a fo meŋ na mbilbi. So, dindiŋo ɲiŋ a la kuwo important baata, a si ke noo dindiŋo la karoo la, niŋ dindiŋo la karoo la feŋ sotota jee meŋ ma ko a maŋ maa Bobu Keita la, Bobu si free noo le. Bari niŋ kuu keta jee to meŋ ye a yitandi ko Bobu diŋo le mu, then kuwo si naa yelema ɲaa kote le. The boy was left unattended, komeŋ moo le mu ye a tu motoo kono, moo ye i daa be a la kuu to, motoo meŋ bundaa be sorondiŋ jee to nearly 4 hours, komeŋ jaŋ, i ko meŋ taata fo montoroo heure 4. Daameŋ he later developed complication, komeŋ koolaa le mu a ye wo fitiyoo meŋ ke motoo kono, a naata naa koleyaa kuu jamaa soto jee to, wo koolaa le mu a naata naa baŋ lepitaanoo to Dakar, n si a fo doroŋ Dakar, Senegal saatewo, bankoo ɲiŋ kaŋ. Ka continuer hani bii kumakaŋolu to meŋ ye a siyaa ɲiŋ, ye a futandi ɲiŋ kibaari bundaa to meŋ be ko Standard, ɲiŋ CPA wo le mu Child Protection Agency meŋ be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ dindiŋolu la welfare la taraɲaa la puru meŋ ka i la kuwo kanta aniŋ taraɲaa teŋ. I ye meŋ fo ko, we are of the considered view, komeŋ, we are of the considered view, komeŋ itolu ɲiŋ mu kuu le ti suuloo la karoo la ka a je ko puru muŋ na doroŋ, that the circumstance meŋ keta kuwo faŋo ti meŋ be dendiŋ ɲiŋ dindiŋo la saayaa la meŋ be ko Mohammed, are scanty, komeŋ ɲiŋ mu kuu le ti meŋ i maŋ a kuwo faham. Komeŋ ɲiŋ mu kuu le ti fanaŋ ko to this end meŋ kuwo dandulaa meŋ to teŋ, itolu ɲiŋ CPA kiliŋolu teŋ i be lafiriŋ i ye ɲiŋ kanu ko i be kumandiroo ke kaŋ on the concerned authorities, komeŋ ɲaatonkoolu meŋ be ɲiŋ kuwo kunna to immediately saayiŋ saayiŋ teŋ, i si naa kuu sabatindi meŋ be ko kisikisiroo meŋ a be kallankiyaa la, beteyaa la puru ɲiŋ kuwo meŋ a keta teŋ puru i si naa moolu meŋ baarata ɲiŋ kuwo la ka i samba luwaa ɲaatiliŋo, especially sako where foul play, komeŋ sako niŋ i ye a jiibee kuu si ke jee to meŋ aniŋ siloo maŋ taa, foul play, komeŋ i ye kuu le ke meŋ puru ka dindiŋo mantoora, komeŋ ka naa tooɲaa londi meŋ ɲiŋ kuwo saabu, komeŋ niŋ foul play le keta jee. Hani bii ka continuer, ate ɲiŋ agency kiliŋo equally, i naata naa meŋ dante komeŋ concern suula kuwolu la, meŋ be ko with the publication la, sako feŋ meŋ be ko, meŋ video le mu, a fintita, aniŋ fanaŋ nataaloo, meŋ be ko ɲiŋ dindiŋo meŋ a ferewo, moolu ka a taa i ka video bondi aniŋ dindiŋo faŋo. And the victim, komeŋ meŋ faŋo victim o la mother ti, komeŋ ate Sainabou, on social media platform to, wala ɲiŋ internet bundaalu to, ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, this may constitute a violation. A si ke noo ɲiŋ mu feŋ ne ti, a ye dindiŋolu la maraɲaa duniyaa kono, i ka i kanta ɲaameŋ, i ka i tanka ɲaameŋ, ɲiŋ feŋolu mennu i ka i bondi victim o ɲiŋ na, aniŋ victim o la mother, wo mu feŋ ne ti, it's a violation. Komeŋ luwaa tiɲaa le mu niŋ i naata dindiŋolu la karoo la. Ko i ye meŋ dante, ko we therefore, wo kamma la itolu, ko i be kumandiroo ke la jamaa la ko n si a kata ŋa jamfa wo kuu siifaalu la puru ka naa ka ɲiŋ dindiŋolu taa, i la dindiŋolu la nataaloo taa ka a fintindi. Aniŋ fanaŋ niŋ i naata victim o faŋo la, komeŋ crime o ka taa kuu koteŋolu la ka tenteŋ harm meŋ be ko ka mantooroolu, aniŋ fanaŋ degrading ka moo la integrity, n si a fo moo la horomoo jindi, moo la, ka moo taa ka a jindi daal ka a la hadamadiŋyaa jindi duuma wo treatment o la karoo la ka wo moolu topatoo ɲaameŋ kuu koteŋ na ka tambi kuu la niŋ i naata meŋ be ko ɲiŋ publication o la meŋ ka moo la kuwolu taa a si a jindi moolu la karoo la ko kuu siifaalu moolu ɲanta ka wo bula i kana ke dindiŋo ɲiŋ meŋ sako a maŋ tara baluuriŋ teŋ. Ko statement o meŋ i naata naa meŋ lafaa kaŋ wo le ɲiŋ ti ko it is important ɲiŋ kuwo, meŋ a kummaayaata baake puru ka a je ko ka a loŋ muŋ ne mu ko dindiŋolu i la ɲiŋ kafoo meŋ i ka a fo i ye ko Child Protection Alliance, ɲiŋ agency ɲiŋ has been keenly monitoring komeŋ saayiŋ teŋ, itolu i be korosiroo ke kaŋ baake le niŋ i naata kuwolu meŋ be taama kaŋ niŋ i naata ɲiŋ rape case meŋ i be ɲiŋ kewo kiitindi kaŋ na meŋ be ko Boubacar Keita or Bob Keita. Finally, kuwo labaŋ dulaa la, a ko i lafita meŋ na doroŋ ka hakili bulandoo ke, niŋ i naata mansakundaa la, of its primary duty, komeŋ mansakundaa kuu foloolu meŋ i ɲanta ka a ke i la dookuwolu kono, komeŋ as enshrined in article, komeŋ meŋ be bukoo kono meŋ be ko ɲiŋ act, article meŋ safeeta dindiŋolu la karoo la, i ka meŋ na 66, A be a dandaŋo la, slash B fanaŋ be a dandaŋo la, niŋ i naata i ka meŋ na the Children's Act, komeŋ dindiŋolu i la luwaa meŋ diidaata, meŋ saŋo kono, i ka a fo 2005 saŋo kono. Towards, ka taa muŋ na doroŋ, ka kantaroo ke feŋ na doroŋ, aniŋ ka tankaroo ke muŋ na, aniŋ ka cikandiroo ke dindiŋolu la taraɲaa ɲiŋ na, i ye meŋ dante. So, ɲiŋ ne mu kuwo ɲiŋ ti. So, m baadiŋolu, m bi naa muru la ɲaato domandiŋ ka taa continuer kibaarolu ɲiŋ.